Tuni Lungdamna Lai Siangtho John a khan lian 10, a tang 31na pan 42na ciang eite na i sim hi. Tuni i sim Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah Pasian Tapa ahihna thu, Pasian ahihna thu, ama i pianzia, ama i hihna a genna hangin Jew mite in ah suang tawh denlup dingin ah hong sawm uh hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah ama i gendan bangin ah Pasian takpi mah ahi hiam? Ahih kei leh amah in ah zuaukhempa ahi hiam? Amah in ah mihaipa ahi hiam? Amah in ah lungsim kicing lua a mawk paupa ahi hiam? Ahih kei leh amah in ah Pasian takpi mah ahi hiam? Cih tuni in ah eite in ah a lungngaihhuai mahmah thu khat zong hi. Tuni in ah Lai Siangtho, John Lai Siangtho sungah eite in ah i sim tak ciangin, tukal sungah i sim Lai Siangthote sungah ama i hihna le pianziate Topa Jesu in ah hong gen tawntung hi. Amah in ah khuavak ka hi hi, khuavak na up uh leh note in ah khuazing lakah na om nawn kei ding uh hi. Note in ah keima i kammalte na up uh leh, na zuih uh leh, na nuntakpih uh leh ka nungzui na hi ding uh hi. Ka nungzuite in ah thuman thutak a thei ding uh a, tua thuman thutak in ah suahtakna pia ding hi. Keima thu a um, keima thugente a ngai nuntakpihte in ah nungta tawntung ding hi, si ngei lo ding hi, cihte ahi zongin, kei in ah Abraham pian ma in ah a om khin ka hi hi, cihte ahi zongin, amah in ah Pasian pianziate hong gen hi. Hih bang thu a gen tak ciangin Jew mite in ah, hih mipa in ah Pasian tawh za kikim in ah a kibawl hi. Amah le amah Pasian bangin ah kibawl tawm hi, ci-in ah Moses thukham om bang, a om mah bangin ah suang tawh denlup dingin ah hong sawm uh ahi hi. Ahi zongin eite theih, eite up Topa, upna kiciamna sungah Pasian pan Pasian, khuavak pan khuavak, Pasian tak pan Pasian tak, Pasian tawh pumkhat a suak, na khempeuh amah panin hong piang ci-in ah Topa Jesu tungah upna i neihna i kiciam mah bangin Topa Jesu in ah Pasian a kineihkhem ahi kei hi. Lungsim a man lo mihai khat zong ahi kei hi. Dawivei khat zong ahi kei hi. Amah in ah mihing suahna hong la Pasian ahi hi. Pa Pasian in ah leitung mite gupkhiat theih nadingin ah leitungah hong sawl a it mahmah a Tapa ahi hi. Tuni in ah Jew mite in ah ama i pianzia Pasian hihna a san theih loh tak ciangin Topa Jesu in ah bang gen hiam? Note in kei nong up kei uh leh, ka gen thute na san theih kei uh leh zong phamawh lo hi. Ka gamtatnate en in um un, ci-in ah hong gen hi. Ama gamtatnate in ah bang hiam? Mittawte damsak hi. Khelbaite damsak hi. Cinate damsak hi. Moh lum nga le ngasa tawn nih tawh mi 5000 val bang na vak hi. Tui panin ah lenggahzu na suaksak hi. Amah in na lamdang bawlnate in ah Pasian i vangliatna le Pasian i itnate hong lak hi. Tua ahih manin ah ka kammalte, ka gen thute na um zo kei zong, ka gamtatnate en in mu unla thei un, Pasian um un, ci-in ah Topa in ah hong gen ahi hi. Tua in ah thuman thutak ahi hi. Eite i nuntaknate sungah, ei leitung nuntaknate ah eite in ah i gengen zel thu in ah bang hiam cih leh, action speak louder than words. Gamtatna in ah kampauna sangin thu bun zaw hi, cih paunak om hi. Tua mah bangin ah tuni in ah Topa Jesu in ah amah in ah a kam bek tawh a gen, a pau bek hi lo inah ama i gamtatna thu hong gen ahi hi. Tua ahih maninah amah inah, ka gen thute tungah kinga kei zaw unla, ka gamtatnate en unla um un, ci-inah tuni Jew mite kiangah na gen hi. Tua ahih maninah eite zong tuninah Topa Jesu inah a gen kammal mah banginah eite inah i kampauna sanginah i gamtatna tawh eite inah lam hoih lam man, i pianzia, Pasian tanu tapa i hihnate a lakkhia zo, teci a pang zote i hih ding kisam hi. Bang hang hiam cihleh Gandhi a kici India te suahtakna, India gam suahtakna dinga nasempa Gandhi inah bang gen hiam? Kei inah Jesu Khristu ka um hi, ahi zongin Khristiante ka um kei hi, ci hi. Cihnopna inah i Khristiante inah i gamtatna tawh i upnate i lakkhiat zawh loh man ahi hi, cih hong phawksak hi. Tua maninah tuni inah Topa Jesu inah eite hong hilh nopna inah bang hiam? Amah inah Pasian hihna eite hong lak hi. A Pasian hihna hong lakna inah a gamtatna tawh hong lak hi, cih thu tuni inah eite inah i etteh ding ahi hi. Eite khat ciat inah zong i gamtatna tawh i upnate, Pasian tanu tapa i hihnate a lakkhia zote i hih ding eite inah i hanciam ding ahi hi. Tua khit tak ciangin ah tuni in ah eite in ah Lai Siangtho sungah i sim mah bangin ah Jew mite in ah Topa Jesu sang zo lo in ah suang tawh denlup sawm hi. Ahi zongin tuni i sim Lai Siangtho a tawpna ah, a tangtawpna i et tak ciangin Topa Jesu in ah tua suang tawh a denglum nuamte kiang panin ah amah kihemkhia in ah, kihemkhia in ah mundang khat ah amah va pai hi. Nidanga John in tui a sawpna mun Jordan gun galah Jesu a pai kik hi. Hih lai-ah amah tam a, mi tampi in amah kiangah va pai uh hi. Tua lai-ah mi tampi in Jesu a um uh hi, ci hi. Cinopna in ah Topa Jesu a galbawl, a bawl a that nuamte a om hangin amah a um mi tampi tak zong na om veve hi. Tua mah bangin tuni in ah zong eite in ah Topa Jesu pen Pasian hi, Topa Jesu pen, Jesu in ah Topa hi, ci-in ah a um, a tangko, ama nung a zui, amah a biate i hih tawntung theih nadingin ah eite in ah a kisam upnate Pasian kiangah thum kawm, ngen kawm in ah eite mahmah zong Pasian tanu tapa i hihnate i gamtatna tawh, kampauna bek tawh hi lo, gamtatna tawh a lakkhia zote i hih theih nadingin eite khat ciat Topa in ah thupha hong pia ta hen.